Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia peb txiav video hauv xov tooj ib yooj yim xwb yom. Yog leej twg nyiam thiab no ces kuv like, kuv tiv tam rau kuv thiab, thaum kuv tso ib daim video nej thiaj yuav pom. Txuas ntxiv no kuv yuav mus qhia vib thi txiav, kuv mus qhia vib thi txiav. Ua ntej peb yuav mus nkag hauv lub program txiav ces peb los mus nkag ntawm lub no, ntawm lub voos, lub mus loj loj muaj tus mais npuab ntawm no. Click ib teg rau, ces tam sim no peb los mus nkag rau ntawm lub 16 khun 9 ntawm no yom. Ces tam sim no peb yuav mus muab video thiab muab duab, ces yog peb mus ntawm lub media ntawm no, ntawm lub muaj ib daim fij ntawm no yom. Mus click ib teg. Ces tam sim no peb mus nrhiav daim video los yog daim duab peb toob kas. Ntawm no, daim video no, koj click ib teg no ces nws los ib daim, click ob teg ces los ob daim no. Ces click ib daim ces daim no ces yog daim yus toob kas ces npas thwm saum no rau. Ces tsam no yus xav mus txiav na, xav mus txiav tias, kuv tso tus yaj rau peb saib rau yom, hais tias daim video no nws muaj suab no, nws muaj suab ces kuv kaw suab tso. Peb yuav kaw suab li cas? Peb kaw suab, ua ntej peb yuav mus kaw suab, peb yuav mus kaw, peb yuav mus muab piv xiam, piv xiam ces peb los mus click rau ntawm daim video no kom nws muaj lub qhov daj daj no ces peb mus saum lub las phoos saum no. Ces kuv khij xim rau peb thiaj paub yom. Mus ntawm no no yom, mus ntawm no. Ces click ib teg. Thaum click ib teg rau hauv ces nws tawm, nws muaj ntau ntau kab li no ces qhov peb yuav piv xiam ntawd no ces yog los ntawm no, ntawm no los kuj tau. Ho peb los swb qhov ntawm no kom txog 0% ces nws tsis nrov lawm. Ces 0% los yog koj tsis nej cai no ces mus click kom lub saum no nws ua tus xim liab liab no ces nws tsis nrov lawm. Ces kuv yuav los tso khw tus yaj hais tias kuv thaij li cas es kuv yuav txiav mus tau li cas no yom. Ntawm no kuv yuav pov lub tsho no, pov lub tsho no rau tod. Ces thaum kuv pov lub tsho no rau tod ces yuav ua tus tib neeg sawv tod los no yom. Ces txuas ntxiv no ces yog pov lub tsho rau tod ces yuav pom tus tib neeg sawv tod los na. Tab sis vam daim video tus yaj ces kuv thaij ces nws zoo li no na. No ces kuv sawv los no yom. Ces vib thi peb txiav yuav txiav ua li cas na, neb nais nws yuav ua cas thiaj li zoo no yom. Ces peb tso mus kom txog qhov peb toob kas yom. Tsam no ces kuv toob kas thaum lub tsho mus poob yuav los txog av ntawm no. Ces thaum no ces peb los mus click kom daim video no nws daj daj li no, nws muaj lub qhov daj daj no. Ces peb toob kas mus txiav no yom, toob kas mus txiav ces mus saum, mus ntawm no, mus saum dab txiab no, mus saum dab txiab no. Click ib teg rau ntawm dab txiab ces nws yuav tawm muaj plaub lub menu ntawm no, plaub lub menu no. Lub thib ib ces yog txiav sab laug, lub thib ob ces yog txiav sab xis, lub thib peb ces tsis yog, nws txiav hauv nruab nrab na, nws txiav hauv nruab nrab npeej xwb na yom. Ho qhov thib ib mas nws txiav pov tseg, sab xis, sab laug ces pov tseg li os. Ho qhov thib ob ces sab xis ces txiav pov tseg lawm. Qhov thib peb ces nws npeej nruab nrab xwb tsis tau txiav pov tseg na. Ces kuv mus rau qhov thib peb yom, mus rau qhov thib peb click ib teg ces nws npeej ua nruab nrab lawm. Ces thib no ces mus click thum saum no, ces sim tso seb peb yuav mus toob kas qhov twg ntxiv na. Ces tsam no tus tib neeg nws yuav mus sawv tod na yom, nws yuav sawv tod, nws sawv kiag tawm los na ces Ces tsam no ces peb los mus txav thaum nws zaum no, thaum nws zaum no, thaum nws zaum no, ces peb, qhov no yog qhov kuv yuav toob kas ne, qhov kuv toob kas txiav no yom. Ces koj mus click ib teg kom nws muaj lub qhov daj no ces rov qab mus saum dab txiab no. Ces tam sim no qhov kuv tsis yuav ces yog qhov sab laug tom no, sab laug tom no sab kuv tsis yuav, ces mus qhov thib ib saum no. Ces mus click qhov thum saum no rau yom. Ces sim mus tso khw seb nws zoo li cas. Pov lub tsho rau tod kom pom kiag tus neeg sawv los na, li no na. Yuav tsum ua kom laj laj ib yam nws thiaj, lawv thiaj tsis paub na. Tsis yog lawv tsis paub, lawv paub, txawm lawv paub los kom nws thiaj li, kom nws thiaj khwv na. Ces tsam no qhov tom no nws ntau ntau ne yom, ces kuv muab txiav qhov tom no pov tseg. Ces mus rau qhov thib ob hauv no. Qhov thib ob no yog tias leej twg tsis paub phas xas Askiv ces saib raws rab txiab no yom, rab txiab dawb qhov twg ces sab ntawd yog sab txiav pov tseg na. Ho dawb tag nrho ob sab li no no ces nws yog npeej nruab nrab xwb. Ces kuv mus rau qhov thib ob. Tas li no ces kuv mus tso khwv ib zaug ntxiv. Tau lawm ces kuv qhia peb los li no xwb yom. Ces txuas ntxiv no mus ces kuv yuav qhia vib thi save na yom, vib thi npas thwm. Npas thwm ces mus rau ntawm no. Kuv qhib xim rau peb thiaj pom yom. Ntawm no na, mus rau lub ntawm no. Click ib teg mus. Click ib teg mus ces tsam no ces nws tawm los mus ntau ntau li no na, nws muaj qhov teeb qhaj ntau ntau na yom. Ces koj teeb qhaj rau ntawm no los tau, ho koj teeb rau lub thib ob no los tau, koj teeb rau lub thib peb no los tau, tab sis mas hauv no mas nws tsis tshua pom tseeb na. Ho rau qhov thib ib kiag saum no nws hnyav zog me ntsis tab sis mas nws pom tseeb dua na. Ces dhau los mus ntawd ces peb los mus click rau qhov ntawm no, yog npas thwm toj yom. Click ib teg, ces tsam no los mus txog qhov no ces peb los mus click qhov saum skip saum no, saum muaj lub lub xom saum no na. Ces tsam no los txog qhov no ces nej tos lub liab liab ntawm no nws khiav kom tag no ces nws npas thwm tau lawm xwb.